Ti niko ništa neće, samo ja sanjam. Ne bi se niko sjetio ništa uzije da očisti tu se do podne spava. Ti mu jesira rintači čisti, peglaj, sklanjaj, sve. Evo moću sad to me veš. Nemoj će se, nada ja ću. Dobro, ja ću. Je tu kuće sad, jesam li rekla da ću ja? Mene pitaš hoću li složit već. Logično da hoćeš, ja ću ga eto složit. Kad bi ja vas pitala, hoću li vam ručak naprat, hoću li usisat, hoću li oprat, bože mili i dragi, u ovoj kući se tačno sve na mene čeka, da mene nema potiškal bi, hoću li veš sart. Jok ja ću, će se nada ja ću, od jutro sad kad sam ustala sjela nisam i veš ću vam složit. Hoću li veš složit? Budi ti će se nada na Instagram objavko i semfi tamo Maja, mu jesra će veš složit. Još njaškim baškim pogledat ne mogu.